Тани тае ми лэсьтӥм ини табере тай шнурез кутса, тазьы бинёно луоз ини сое, это. Уж трос ай, толэзь ӵоже композициез лэсьтыса вуттоно. Светлана Широбокова дышетскисьёслэн Россия олимпиадазылэн улосвыл люкетаз пыриськыны дасяське. Технология тодмет солэн яратоноосыз пӧлысь. Нылаш быгатыса киужен выре. Соин но ёрос вожвылъяськонын вормиз. Табере тани укмысэтӥ классын дышетскисьёс пӧлын элькунын ӵошатсконо луоз. Выступлениме дасям. Ну, ваньмыз ӧвӧл на дась, но дасяськиськом. Мон яратӥськогес киын ужан, а не вераськын, сюлмаськисько. Республика ӵошатсконъёсы ӧй ветлы на, но малпасько, вормон инты уг басьты но, тыршоно. Олимпиадае мынон азьын индылонъёссы кылзо 11-тӥ классысь Наташа Майорова но Егор Рогин. Наташа удмурт кылъя дасяське, нош Егор астрономи тодметъя. Мынон азяды медосмотр ортчоно луоз. Медосмотр обязательно. Дальше фотографиез дасяно, татысь справка кулэ луоз. Наташа но Егор али отметкаоссыя школаез зарни медален йылпумъяны быгатозы. Выпускникъёслы огъя Россия олимпиада, солэн улосвыл люкетэз но вылӥ дышетсконъёсы пырыны ватсаса баллъёс сётэ, но со понна призёр луыны кулэ. Мынам потэ УдГУ-э, удмурт филология институтэ пыреме. Наверно, пыро удмурт кылъя но англи кылъя направлениен. Малы ке шуоно, англи кыл али туж востребовано и умойгес уж но шедьтыны луоз, лякытгес. И удмурт кылэн но аслэсьтым улонме герӟаме потэ. Шаркан ёросысь туэ 21 пиналъёс дышетскисьёслэн огъя Россия олимпиадаязы пырисько. Нош элькунысьтымы 1200 школьникъёс 24 тодметъёсъя визьзэс сыналозы. Ӵошатсконъёс 12-тӥ толшорысен 25-тӥ тулыспалозь кыстӥськозы. Олимпиадалэн валтӥсь мугез — визьмо нылпиосты шараян. Та дыре элькунамы со понна кат дасяське. Наша задача создать, так скажем, систему выявления и поддержки одарённых детей, чтобы выявлять больше и давать возможность индивидуально ребятам развиваться. Валамон, ваньмыз Россия ӵошатсконъёслэн йылпумъян этапаз уг вуо, но школа люкетаз пыриськемъёслы но кат луонлык сётоз дышетонъя министерство улсын ортчылӥсь гужем лагерьёсын шутэтскыны, тодон-валан люканы, нош дышетӥсьёссэс коньдонэн пусйыны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».